UNESCO ho Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu finaliza enkontru reforsa aprendizajen siénsia matemátika ba ensinu báziku siklu primeiru no segundu iha Timor-Leste. Workshop kona-ba finaliza enkontru reforsa aprendizajen siénsia matemátika iha ensinu báziku siklu primeiru no segundu iha Timor-Leste ne'e hala'o iha Salaun Novo Turismo, segunda-feira, loron 19 fulan Dezembru tinan ne'e. Diretór Jerál Edukasaun Munisípiu, Luis Manuel da Costa Fernandes, iha nia diskursu hateten, enkontru iha ámbitu siénsia matemátika ne'e bazeia ba apoiu husi Governu Japaun liuhusi UNESCO. Atividade ne'e hahú iha tinan 2020, fulan Fevereiru nia laran, no remata ona iha fulan Dezembru tinan ne'e. Ohin loron ne'e, enkontru ida ne'ebé iha ámbitu siénsia no matemátika. Ita hatene katak UNESCO Jakarta hetan apoiu finansiamentu husi Governu Japaun, fó apoiu ba Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu iha Timor-Leste, hodi reforsa siénsia no matemátika ba ensinu báziku primeiru no segundu siklu. Atividade ida-ne'e hahú iha tinan hirak liubá, iha tinan 2020, fulan Fevereiru, i to'o ona iha nia rohan ba tinan ida-ne'e, 2022, iha fulan Dezembru. Entaun, enkontru ida ohin ne'e, enkontru ikus liu ba implementasaun programa ida-ne'e, siénsia no matemátika ba ensinu báziku. Husi enkontru ne'e identifika progresu, problema no oportunidade atu hadi'a servisu iha futuru. Entretantu, Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Seiko Royama hateten, fundus husi Governu Japaun ho totál osan dolar amerikanu millaun 2, inklui atu reabilita laboratóriu iha munisípiu. Partisipa iha workshop ne'e Diretór Munisípiu Dili no konvidadu sira seluk. Reportajen Ana Rosária, Vitoriana Brites, Televizaun Timor Post.